aqda Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, jawrba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Guirdeuv yawhuiq 21, yawnyir 12-ir nae 16-ir keuvni. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Heudeuq dawqtawvluf maqpyeuf lar minav-aer, aqcawq nawmaf-anr nyaef haw khaeqlar khavlar taef-a. Aqcawq nawmaf-anr uqduq tanqnymr-anr maqaer, shaqzanq kuqlawq-anr maqaer, nyaef mr taef-a. Nawmaf ngaq-anr ghoer-eu baqdanae, sanqpaq deuq hawr-eu mirkhanq-anr uvlanr-eu deuq-euq maeqshi, aqcawq nawmaf-anr saevnya taef-a. Aerkhawf, khoerlof-aer janrlar ngae, nawmaf ngaq-euq gharduq tsawrkaq geuf-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Khoermirnae, aqjox-aer ya aerkhof naeq-eu nga laer, aryamq khoer keuvlar, aryamq-ir maqkeuvlar minav-aer maqshar noeq laer, yawqha-euq nuima lafkhoer noeqtsaev taq yawq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-anr byae-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrpyaer khawf maqpyaer khoflar nya, dawq nae khawf maqlavcoeq nya lar-eu dawq khoer-euq zaqsiq tsawrganr ngar nawmaf-anr bifnaeq ma. Nawmaf-euq aqma aqda, aqyuif aqnyir, arjeuq arca hawr-eu cawqdeuq, nawmaf-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taef-a. Nawmaf tiqpav na deuq-aq, diqsaef-eu gar yadaq taef-a. Nawmaf ngaq-anr ghoe-eu baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr bi taef-a. Aerkhawf, nawmaf-euq tsaerkanr tiqkanr maqya byov-ir-a. Nawmaf-euq nuijan zifdan ni jav nar, nawmaf-euq saflar yadaef taef-a. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Kiristu Sanqpaq-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr cawqcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui aqma saqsaqnaq Kardawrlikaf-euq tiqkhov lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu arsaq saq-eu arjawr 34 jawr-eu jawrnan dzeur smq nan, iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Guirdeuv yawhuiq 21, yawnyir 12-ir nae 16-ir keuvni ma. Aqjeq garkawv nya, Yeqsur Kiristu baqdanae aqcawq aqdui ha-anr khaeqlar khavlar-euq jeq garkawv aernae, aqdui ha nuijan yif maqyif laer-euq shar sawr-eu aryamq, aqdui ha nuijan yif le laer ngeur nar, nuima maqpov maqpar-ir ni, khaeqlar khavlar gar jir ni aqdui ha maqguv ni tanqdaq peuq-eu, teulof tanqdaq peuq le laer ngeur nar, arsaq saqler ngae nan, Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq yawdzanr bif gar yadaq-eu garkawv, Yeqsur Kiristu marjawv ni aertaq-euq jeq pyeufle. Aqdui aqsurghaq maqkaq, khaeqlar khavlar-eu laer aernar, maqguv tiq ghaq maqjawr-a. Arnavni haqmae dawqkhaq khaq ngaeq nga aerkhawf ni, aerkhawf, aqdui teulof-euq khaeqkhaq dur ngaeq nga laer aqdui dirma-aer aqdui-anr diqsaef-eu laer aqcawq laejae lar nae jawr tiqjawr, nuima maqyif deuq-aq nuima par-ir le, nuima yif deuq-aq shirpeuq le. Teumirnae, huiqnaeq baq aqdui aqma saqsaqnaq Kardawrlikaf-euq zanr lafkhoer, tsawrhaq yawmuiq yawshawr pyeufler gharduq aer-eu teu-aq, yawqha-euq nuijan gharduq yawqha aqcawq nae diqsaef lar-euq gar, nawr Kiristu-anr jan nar diqsaef le, Kiristu-anr maqjan laer nawr pyaer nar, nawr bibuq-ir ma laer-euq aernae jawr tiqjawr, tiqdeuq-aq nar, maqshir peuq, shirgar guv narlar gar guv mirnae, ngar mqpar jan ma, ngar byaerdzae ma laer pyaer-euq deuq jir ni jawr nmr. Aerkhawf ni khoer lafkhoer nae maqpyaer ni, shir-euq tsawrhaq jir ni jawr-eu nmr. Tov lof shir-euq tsawrhaq jawr-eu baqdanae, aqdui ha aqma Maqliryaq-euq litany tanqnae jawr tiqjawr, kamqshir deuq-euq Sanqpaq ma laer aqdui ha heulof-euq tanqshar le. Aqjeq janr mirnae aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni-euq aqma Maqliryaq yawf-aq maqkamq shir-aq lawr. Ngeurmae maqkamq shir-aq. Aqyawf maqkamq shir ngaq le-aq, aqyawf nae yapuq yamawr-euq, aqyawf nae yanar yagawr-euq, aqyawf nae yadaq-eu teugar teu-aq, shir-euq deuq navmaqtser nar dzaeq nmr. Shir-euq deuq-aq, khoer diq saeflar nae, aqcawq saeflar nae, aqcawq micaer nae yaeqlar nae, khoer tiqkhaeq nmr nar duidui nga. Aqcawq ganq nae cawvlar nae, khoer tiqkhaeq nmr nar duidui nga. Aerkhawf ni-euq, haeq-eu gawr khoer, aryamq khoer buq-ir shaw nar, dzeur shaw nar, aqyawf shir shaw-euq nae maqpar noeq. Aerkhawf, aqma Maqliryaq-euq daefzif daefkawv-aq maqngeur. Yeqsur yaqnaq-anr caevler-euq taf nar ardanqbae-awr nae, aqyawf yashaq caw-eu teugar teu-aq, Yeqsur Kiristu shir-awr nae ghofdaef lar-anr, mq khoertav davler dzeur ghaq nar, jir maeqdov laer ngeur nar maqjir-aq siq. Yeqsur Kiristu-euq kuirlaf deuq-anr aqma Maqliryaq yabosav naeq, yajawr cawq naeq, yangaeq ghae naeq, yasheuq haer naeq, yajawr lmr naeq, yamaeq yasawr naeq le. Haeq-eu gawr, kuirlaf deuq jir ni, aqmyan khawf aqma Maqliryaq daefluf nae nae, kuirlaf yakawr-euq yawqha, arlaq, bi diqsaef gar yadaq le. Arnavni-euq aqma Maqliryaq yawqha nuima cawv paq nga. Arnavni aqma Maqliryaq aqyawf noeqshaq paq nga. Yeqsur Kiristu maqpar jawr-eu mirnae, aqyawf-euq noeqshaq jeq jir maeq laer maqngeur-a. Kuirlaf deuq-euq zir dawqtawvluf jir ni aqma Maqliryaq nae tiqkawv lof-aer-euq partaf luf mirnae, aqma Maqliryaq jawrlanr naeq le, jawrlanr naeq le. Teumirnae jir ni, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaq Yeqsur Kiristu uqdzan geuf mae laer aqdui ghaq dzan le. Aerkhawf ni, aqma Maqliryaq cantae naeqluf-a, jawrcawq naeqluf-a, ngaeqghae naeqluf-a laer aqdui ghaq heugar heu jir ni maeqnaeq sawr naeq-eu teumirnae le. Aernae-euq aqshoebav aqdui ja-euq garkawv-anr par khof le ma. Lawr, aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaq aqma tsawrhaq yawmuiq yawshawr pyeufler gharduq aer jeq-aq, kamq shir-eu deuq maqngeur nar, aqdui ghaq yawmuiq yawshawr pyeufler nya laer jeq mirnae nga laer ngeur nar, aqmyan khawf nuijan-euq gharduq khaqduq ni aqyawfmaf shir peuq mirnae, heudaq dir dir ma-aer, nuijan ir tsawrhaq mae, Miqyaer jan tsawrhaq mae laer teumirnae shir peuq mae laer nae, haeq laer yawduq duq yawcir cir laer siqnya-eu, tov lof shir-euq deuq-anr maqngeur nar, tsawrhaq yawmuiq yawshawr laer aqdui ghaq maqsawr-euq nmr khoer nae ba. Aerkhawf ni, nymq-mr nymq-aer aqdui ghaq par shar sawr lef nar, aqdui tov lof khaeqlar khavlar-eu deuq gar teu-aq, teunav nav maqpar jav shawr-a. Maqpar jav-euq mirnae, tov lof shir-eu tsawrhaq maqjawr nar, tsawrhaq yawmuiq yawshawr maqpar jawr mae laq laer ngeur nar, maqngeur. Aqshoebav aqma Maqliryaq lof-aer, Yeqsur Kiristu-euq baqdanae, Yeqsur Kiristu naeq-aer lawr, tiqkawv lof-aer-euq shaqcaw-euq tsawrhaq deuq jir ni, yawmuiq paq-aer-euq aqdir dir ma-aer, Yeqsur Kiristu-euq zanrdawq khofdawq-anr aqcawq mr caw coer nga ler-aq, laejae laejae mr caw deuq jawr le. Aqcawq maqdaef keuv coer nga ler-aq, laejae laejae-euq daef keuv deuq jawr le. Teumirnae, aqyawfmaf lof-aer tov lof-aer-euq laejae luf-eu deuq, daefluf-eu deuq, caw mrluf deuq jir ni, tsawrhaq yawmuiq yawshawr bi keuvle nya le laer jeq jawr mirnae nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq kamq shir-eu deuq kar-aq tiqpov shir nar jir ngaq ler-aq, tiqpov shir nar cof ngaq ler-aq, yawdaef-aer tiqpov yashaq, nyiq pov yashaq, smq pov yashaq laer, armyav pov khawf ni aqdui-aq yashaq nar-eu deuq ngar jeq arnavni nar paq ghae nga laer shar sawr nae-euq lawr, aqdui aqyawfmaf-euq tsawrhaqzaq-euq zir deuq gar teu maqbi saef dzae ngaq ler-aq, maqbi diqsaef ngaq ler-aq, yawdaef-eu jawrgar nae aqyawfmaf shaq cawluf-eu, nar cawluf-eu, laejae-awr nae-euq mrcaw shar cawluf-eu, aqcawq nae-euq lawr ngaeqlar khavlar-euq gar, aqcawq nae khaeqlar khavlar-euq gar, daef daef-aer-euq aqyawf yajawr-eu teugar teu jir ni, tsawrhaq yawmuiq yawshawr nuijan-euq gharduq kamq luf-eu tsawrhaq nga laer, nuijan-euq gharduq daefmawr luf tsawrhaq nga laer, aqdui ghaq tov lof mawrlar mirnae, heudeuq jir ni aqyawfmaf shir nar, tsawrhaq yawmuiq yawshawr bipyeuf ler nya gharduq, aqma saqsaqnaq Kaqtawrliqkaq lafpar khof le, lawr lafpar khof le. Heugar heu-aq aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq khawf ni shirgar guv-a. Aerkhawf ni, shirgar maqguv tsawrhaq dirdir mar lef laer ngeur nar, nuijan nya tsawrhaq mirnae ma. Teumirnae, haqmae dawq arnavni ngaeqmuiq nya mawf-awr taq-iq, mrmyawq mr arnavni keuv-eu nga, aqlaf arnavni keuv-eu nga, arnavni daef keuv nga laer haeq-eu gawr haw nmr. Aqdui tsawrhaq yawmuiq yawshawr pyeufler-aer jeq-aq, Lawr, aqyawfmaf dawqmaeq maeqmuiq nya-anr nae, dawq ngaeq ngaeq muiq nya-anr nae, aernae aqcawq bi noeqhuiq paq-aer taef, tawvluf aqdui hawmuiq paq-aer mr-euq shar-euq gar haw nae tsawrhaq yawmuiq laer aqdui aqsawr mq-eu shaq-eu zanqjeq puq le nae, arnavni yawfmaf tanqpir nae mr-aq, lawr, aqcawq maqtsaq maqdawr ler gar, khaeq khav gar yadaq nae jawr tiqjawr, arnavni-euq cawqtur nae ngaeqghae danr teq naeq nga, arkaq pir naeq nga, aqyawfmaf gharduq ngaeqdan naeq nga, haeq heulof haw le. Tawvluf aqdui-aq dawqmaeq maeq nya mirnae ur tsawrhaq yawmuiq-a laer, ur Miqyaer jan ma laer nae daef-aer-euq aqdui ghaq lawr, tsawrhaq yawmuiq laer tov maqkur, tsawrhaq yawmuiq shawr laer tov maqkur, nuijan nya mae laer mae. Aqdir dirma-aer, jarlif dawqtsuif naeq-aer maqtsaq ler ni, aqcawq nae khaeq khav gar yadaq luf nae jawr tiqjawr, khoerdeuq gharduq Miqyaer jan ma, shirgar jir maqguv laer-euq nuijan iq le laer aer-eu deuq aqjeq mrluf nga laer haw, nymq-mr ma meuq-anr pyeufluf jeq garkawv naeq-aer tafler nae, lawr, aqdui-aq Miqyaer jan ma laer-euq maqsiq-aer-euq, lafsawq laftav nmr laer jeq maqsiq-aer-eu jeq laer aer nga. Armyav dawq ngaeq le, armyav aqjeq aernaeq le gawr bikhaeq bikhav luf deuq-anr, aqyawf nan yawf arnavni bi, lawr, aqdui-aq maqpawr nae bi pyaeq saef luf nga, lavbof nae bi pyaeq saef luf nga. Aqdui-aq heugar-eu deuq naeq-aer tafler nae, arnavni aqdui ghaq lawr tsaqler dzoerler gar nae, heudeuq gharduq ngaeqghae naeq le. Heudeuq gharduq shaq-eu zanq mae or laer noeq-ir nae arnavni cawqjawr naeqluf le. Pyurshuir nae arnavni bifkeuv-awr le. Lawr, pyurshuir teubar ja, aqdui-aq guiqlanq shar gar awqni sharkeuv naeq haw maqlor laer shar sawr haw. Lawr, teumirnae heugar heu-aq, aqdui lawr, tsawrhaq maqshir ngaq ler-aq, nuima lafkhoer maqbi taef-a nae, tov maqtsaq maqdawr ler gar bikhaeq bikhav luf-eu deuq gharduq laer ngaeqdov nya nar, tiqdawq tiqdawq nyiqdawq nyiqdawq ngaeqdov nya paq-aer, aernae aqdui-aq mrkeuv sharkeuv nya le laer ngar nar, tiqmyawq tiqmyawq nyiqmyawq nyiqmyawq aqdui-aq mrkeuv sharkeuv nya paq-aer, aernae-euq aqdui ghaq lawr daefmawr nya le laer ngar nar, tiqpov-awq tiqpov nyiqpov-awq nyiqpov daefmawr nae, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr ngar laf maqdaq laer, aqdui ghaq yangaeq peuq yamr peuq yadaef mawr peuq jeq pyeuf le. Yadaef mawr peuq jeq, yadaef mawr peuq jeq pyeuf le. Maqngeur le laer ngeur nar, aqdui ghaq lawr armyanr bitaq-euq Kiristu-euq zaqlanr laer pyeuf-eu taef le. Aermirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aer ngaq laer ngeur nar, aqcawq nawmaf-anr khaeqlar khavlar nae, aqcawq nawmaf-anr sanqpaq deuq dzoeqdzaq mr deuq nawmaf-anr lawr, khoerbaw yarkhaq dar nymr kur nae, nar maqngeur nar jir ni, shaqzanq guvlawv-anr jir ni, tawq-anr nga lawq laq, tawq-anr lafkhoer nyaef ur nyaef ur-aer nawmaf-anr khaeqlar khavlar taef-a taqguv. Heu-aq nawmaf gharduq, ngaq-euq gharduq sarkir kamq aryamq keuvlar shawq mae laer, ngaq-euq gharduq ngaeqmawr daefmawr-eu aryamq keuvlar mae laer aertaq-eu jeq pyeuf-eu le. Arlawq teumirnae, aqdui ghaq Kiristu zaqlanr laer-aq, armyanr taef-aer pi taq yawawq nmr, aqdui ghaq dawqmaeq taef-aer maeq-aq yawawq nmr, daef-eu daefmawr-euq maqjav le laer ngeur nar, teumirnae arnavni-euq maeqnya mawr taq-iq, arnavni daefmawr nya ngaq laer, arnavni daefmawr nya ngaq laer, arnavni aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya nga. Aernar nya taq tiq hmq, maqtsaq maqdawr ler ni-euq aqdui Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq nae maqtaf maqtsaq ler ni, bikhaeq bikhav luf gar, mrluf sharluf gar, daefluf gar, kuirtof ciqluf gar lawr, Miqyaer siqnya ma laer aer-eu tsawrhaq, nuijan iq ma laer aer-eu tsawrhaq, maeq-eu sawr-eu pawdzer aqyuif aqtsu geuf taq-anr nae jawr-eu deuq, arnavni ngaeq-eu nga laer, arnavni-euq yawftur nae-euq lawr, lavpir naeq-eu nga laer, aqdui ghaq haeq ghoer haw nmr. Tiqdaq nav jeq nga, ur taqngaeq, nuishawr paeq Miqyaer yawqha-anr yarkhaq dar mae laer ma. Dawqdeuq dawq aqda guiqdawq nawr laf maqdaq. Lawr laq, tov jeq mirnae jeq mirnae aqdui aqdawq maqmaeq can, jeq mirnae aqda guiqdawq jan byawq byawq gurgeur dawq maqmaeq jawr-eu. Tov lor Miqyaer aqyawfmaf-anr aqnan nan saq nga nan yarkhaq bidar mae laer tov taef aer lawnmr. Aernar nymq-mr nga dzaeq, Kiristu jan zaqlanr tiqdaq nav par jav nga siq, yarkhaq dar jir par jav maeq jer laer, mirtsaq khoertav daef daef nae par daef nar shir nar yawqpov taer le mae jir laer maqsiq par maeq nga siq. Arlaer aqgar jeq par kaq-awq ler nga. Teunav nar awq-eu jeq mir. Teunav nar awq lawnmr, Yeqsur Kiristu aqjeq mirnae mirtsaq khoertav oe nae teunav shaq-anr nae ja laq. Yawqjeq nae shaqlaeq jir maeq laer nga. Shaqlaeq jir jeq mir. Nawq-anr maqshaq nya laq. Lawr laq dawq ngaeq-eu, yawkhav ma-euq maershuir taqshuir-eu dawq yawkhav taqngaeq. Yeqsur Kiristu shaqlaeq jir maeq ngeur mae. Tov nar yawf shaqlaeq jir nar aqdui ha maqpar ya shaq nya laq. Shaq sawr haw. Lawr laq maqpar ya shaq nya laq laer. Lawr laq, teumirnae dawq ngaeq-eu deuq gar tae aqdui ha, lawr yawr shawr lof-aer-euq aqdui aqtov lor ngaeq-eu, jaqmyawf maershuir taqshuir Miqyaer-euq dawqkawq aer jeq-aq, aqyawf garkawv-anr nae aqyawf yawmuiq paq-aer marjawv ni shawrjaev ni-euq, lawr laq aqdui-aq yamaeq nmr. Lawr, aqsurghaq daefmuiq nya le, tiqjeq barmawf-anr nae sar daef nya le, heulof-euq daef nya le laer aer-eu nae aer-euq dawq khoer jir ni jaqmyawf maershuir murshawr ma. Tiqjeq mirnae nga, maqdaef muiq nya beu, laf maqdaef muiq nya beu. Dzeur laf nae aqdui ha-euq aqpoeq bawr deuq nae sarkaq nae nae iqnan keuvni aqda maqdaef muiq nya. Nawq-anr keuvle nae taef nawr taef daef muiq nya-ar nae, nawr taef-euq Miqyaer guiqlanq yawdzanr yawrzaq lor laer, laf aqda yawrzaq lor laer aqdui-aq shar sawr haw. Teumirnae-euq laf laf, iqnan Yeqsur Kariqsuq aqdui-anr aqjeq maeqnaeq sawr naeq mawf-eu nya laer ngeur nar, aqmyan khawfni aqdui lawr, aqcawq nae khaeqlar khavlar gar yadaq, diqsaef gar keuvni maqya daq nga laer-aq, aqcawq nae khaeqlar khavlar gar dae yadaq. Aernae khaeqlar khavlar-eu gar khoer-aq, maqtsaq dawrler mr mirnae maqngeur. Yawtsaq yawdawr mr mirnae le, yawmuiq jeq mr mirnae le, ngaeq mirnae le, daef mirnae le, aqcawq jir maeqnaeq sawr naeq mirnae le. Aernar gawr deuq-aq khaeqlar khavlar khoer daq jeq nga. Aqyawfmaf nae maqtsaq maqdawr mr-eu gar khoer, maqtsaq maqdawr nga laer, siqler-iq nga laer noeq nae-aer, laf laf, khaeqlar khavlar-euq yawmuiq yawdzaq jeq, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu deuq-anr khaeqlar khavlar-eu jeq pyeuf le. Teumirnae Yeqsur Kariqsuq aer-eu taqguv, laf laf taqguv. Nawmaf khoer nae jawr tiqjawr, ngaeqkhof gharduq jir ni aqjox ya ngaeqkhof laer taqguv. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar deuq, dawq nae khawf maqngaeq khof nya lawr. Tiqjeq nae khawf ni-euq aqyawfmaf nawmaf-anr maqmr tsoeq nya ni-euq, ngaeq nya paq-aer khoer nae jawr. Ngar nawmaf-anr yasiq jawrganr dawv ur naeq ma laer aertaq-eu jeq pyeuf le. Mirnae-euq aqcawq khaeqlar khavlar-eu gar-aq, aqsurghaq khawfni guv nga, guv nga laer nga nae tov taer guv guv maqtsawr nya. Aqdui ha lawr, yatanq pir-eu, aqda yadaef pir-eu, yamr peuq-eu nuima jir ni yajav jeq mirnae nga. Aqda mr-eu taq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqngeur, maqtsaq maqdzoer-eu jeq maqngeur, yawtsaq yawdawr jeq, yawtsaq yawdzoer jeq aqda mr le laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsuq jir ni yawtsaq yawdzoer jeq, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae aqyawf-a kamq shir-euq ni, heugar haw-awr nae aqda ghaq yur nya paq-aer. Aernae-euq teulof-euq aqdui ha tov yadaq deuq gar teu-aq, yawf ngaef-aer cawv cawv ghae la dov laer ngeur nar, maqngeur. Yeqsur Kariqsuq teulof-eu cawq nae khaeq khav gar bidiq nae, bidiq bidaef nae shir nae biduq panq-eu jir maeq laer noeqtaq-euq deuq smq nan byanlar nar Yeqsur Kariqsuq ghofdaef lar shawq-awr nae tiqjov-eu maqlav yaf nya, aqyawf ha-euq jaqmyawf maershuir maqlav yaf nya ni pyeuf-ir taq-euq jeq le. Teumirnae aqdui ha jir ni shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqdui tanqpir mr pir nya paq-aer lawr, yamawr yadaq nae jawr tiqjawr jir ni, harkhaer nav gar nae aqdui-aq nuima zifdan ni lawr, nuima anrcawq ni lar aqda nae iqdaq nae cur iqdaq nae aqda daefnya mrnya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnar nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bae ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shurhaw-eu jeq, myawfdzaq shurdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq nargawr yawqjeq yawqnavluf nae bidzae-ir naeq-awr. Aqmeq.